Tikulandireni kulikonse komwe muli. Yafikanso nthawi ya programu yathu ija imene timakhala tikusanthula mawu a Mulungu limene ndi Baibulo. Kwa nthawi itali imene takhala tikugawana za mawu a Mulungu, taonako zinthu zambiri zomwe ife ngati Khristu zikhoza kutithandiza mu mpingo. Mwaitsanzo taonapo magawo 5 akupembedza mu mpingo, komanso taonaponso nkhani ya chikho chimodzi, komanso taonanso kuti kodi ndi woyenera kuti tizimba pa mgonero. Pamene tikhale tikupitirira makamaka kuphunzira za nkhani ya mpingo imene ndi zimene zimachitika mu mpingo, tsiku la lero tikhalanso tikuphunzira mutu wina umene ndi ntchito za mpingo. Kodi munayamba mwalingalirapo kuti kodi mpingo wa Khristu ntchito yake ndi chani? Kapena cholinga chake chimene Mulungu anawukhazikitsira kodi ndi chani? Kodi magome amene inu mumachokerawo, kodi mumadziwa kuti kodi ntchito yanu ndi chani ngati mpingo? Anthu ambiri tili mu mpingo wake wa Yesu Khristu pamenenso sitidziwa kuti kodi ntchito ya mpingo umene uli mpingo wa Yesu Khristu ndi chani. Mwaitsanzo pa anthu ena amene amakhulupirira kuti ntchito ya mpingo wa Khristu mwina ndikupanga nawo za ndale. Pali mipingo ina imene ili ya Khristu imene mwina luntha lawo lonse limakhala kwambiri mwina kuyang'anira makamaka pa nkhani ya za ndale. Komanso palinso mipingo ina imenenso imakhala ndi ntchito zosiyanasiyana zomwe Baibulo silinakambe. Koma mpingo wake wa Yesu Khristu, munthu wake Yesu Khristu atawukhazikitsa, anawupatsanso mwayi woti ukhale ndi ntchito umene uzigwira mpingowo. Mulungu sanangoyikapo mpingo umene mpingo wa Yesu Khristu kuti uzikangokhala ayi, koma anawuyikanso kuti ukhale ndi ntchito zake. Ndipo ntchito zake zilipo zitatu. Pali ntchito yoyamba imwe ndi kufalitsa uthenga wabwino umene ndi mawu ake a Mulungu. Komanso pali ntchito zina zimene tikhale tikuzipitiriza kuziona pamene tikhale tikupitirira makamaka ndi programu imeneyi. Koma tsiku la lero tatiyeni tikangoona nkoni ntchito imodzi imenenso Mulungu anayikhazika mu mpingo. Iyo ndiyo kufalitsa mawu a Mulungu. Tadzifunsani pamene mulilipo kuti kodi mpingo wanu umene mumachokera umene ndi wa Khristu, kodi umachitapo chani pa nkhani imene yakufalitsa mawu? Dziwani kuti Mulungu anayika mpingo umenewu kuti makamaka ukafalitse uthenga wabwino umene ndi Baibulo, umene uli wochokera mu Baibulo. Kodi inu mpingo mwanu munachitako zimenezi? Ena anu zikhozotheka kuti munalowa mu mpingo wa Khristu mwina matha mwina olo zaka 20, olo zaka 15, olo zaka 10, olo zaka 5, koma ndi tsiku limodzi lomwe simunachitepo kuti mukapangeza mpingo makamaka mpingo umeneyo ntchito imeneyo yolalikira mawu a Mulungu. Mumangopita tsiku loyamba la Sabata basi ndikuthera pomwepo. Komano nthawi yoti mukhale yoti mupite mukalalikire mawu imakusowani, kapena simufuna kupanga zimenezo. Komanso mpingo zimatha kutheka mpingo wa Khristu uli ndi ndalama zambirimbiri zimene zili mu mpingo. Moti ndalama zimene zithandizidweko kufalitsa mawu a Mulungu, koma anthu timangoona kuti zimenezo nzopanda ntchito. Komatu dziwani kuti Mulungu Yesu Khristu muno wake wa mpingo anawika mpingo umenewu kuti makamaka ukafalitse uthenga wa Mulungu. Dziwani kuti mpingo ndi nthambi imodzi ya Mulungu, kapena kuti mpingo ndi nthambi ya Mulungu imene Mulungu anawika kuti akafalitse uthenga. Mu mpingomo ngati ife Akhristu tiyenera kuti tikafalitse uthenga wabwino. Choncho mpingo ni nthambi imene Mulungu anayikhazikitsa pano pa dziko lapansi kuti ikafalitse uthenga wabwino. Kodi ngati mpingo sufalitsa uthenga wabwino, mugeza kuti anthu akawumvera kuti mawu a Mulungu? Ni mpingo kachifukwa Mulungu anayika mpingo kuti makamaka ukafalitse uthenga wabwino. Tate tioneni kuyamba kuona mu buku la Efeso makamaka chapter 3 verse yake 10. Mu Efeso chapter 3 verse 10 inafotokoza motere kuti mu mpingo azindikiritse tsopano kwa akulu ndi maulamuliro zakumwamba nzeru ya mitundumitundu ya Mulungu. Mutati muone umene kwakuti chinthu chimene chikazindikitse anthu choonadi kunjako tikapita akuti ndi mpingo. Palibe gawo lina lilonse limene anthu akhozozindikira choonadi posadzera mu mpingo. Zomwe zikutanthauza kuti mpingo uli ndi ntchito yofalitsa uthenga wabwino kuti anthu akadziwe zinsinsi za Mulungu. Ngati anthu sakadziwa zinsinsi za Mulungu ndiye kuti mpingo palibe chimene uchitayi. Inu kodi simudabwa kuti mwina mpingo wanuwo kodi sukula mu nambala? Muchidziwa chifukwa chake? Mulibe nthawi yotenga mawu a Mulungu nkukalalikira. Koma mudakhala kuti muli ndi nthawi nkukoza mpingo kuti uzipita kukalalikira mawu a Mulungu, ndikuwuzani mpingo wanuja
udakakula. Anthu ambiri amathoma nazo kuti mpingo wa Khristu sukula, mpingo wa Khristu sukula. Ukula bwanji ngati anthu sadziwa choonadi? Inu kodi simudabwa kuti chingakhale masukulu a secondary a primary amalengeza pa wireless kuti anthu adziwe za sukuluyo kuti anthu apiteko azikaphunzira umenewo. Chingakhale sukulu yemakha yolipira komabe amalengezetsa ndithu kuti anthu abwere. Atangokhala phe osalengezetsa zinthu zivuta. Malonda amene magulitsamo. Inu simungathe 30 minutes mukuvera wireless osavaka uthenga wina ake wa malonda. Chifukwa chani? Amafuna kuti anthu adziwe, akadziwa arani apite akagule. Ndori munthu akhala ndi makasitoma ambiri ifoti wakafalitsa uthenga okhudzana ndi business yake. Koma nanga mpingo titani? Ifeso ndi udindo wathu. Ifeyo ngati mpingo kuti tikafalitse uthenga. Bible atifotokozera bwinobwino mu buku la Efeso kuti mpingo uwu ndi umene Mulungu anawuyika kuti ukazindikiritse anthu za mawu ake amene lili Bible. Tikamawerenga buku lomwe la chapter 3 verse yake ya 21 akuti kwa iye ukhale ulemerero mu mpingo ndi mwa Khristu Yesu kufikira mibado yonse ya nthawi za nthawi. Amen. Akuti mu mpingo ni mwa Yesu Khristu. Ndauri mpingo amene Mulungu anawelekezera kuti uzikalalikira mawu a Mulungu ni mpingo wa Khristu. Chifukwa kuti mu mpingo ni mwandani kodi? Ni mwa Yesu Khristu. Ndapitiriza kuti akuti kufikira mibado yonse ya nthawi za nthawi. Ari mu mpingo mwa Yesu Khristu ndoti Mulungu anawapatsa udindo mpingo amene kuti uzikalalikira nthawi mibado yonse ya nthawi ndi nthawi. Kusonyeza kuti kaiferi nthawi ino mibado uno mpingo yena ulalikira mawu a Mulungu. Mpingo wake umene uyene ulalikira mawu a Mulungu. Mpingo wa Yesu Khristu. Koma nzomvetsa isoni kuti mpingo ulibe nthawi imeneyo. Pamene Mulungu adanena zoti mpingo mwa Yesu Khristu, komanso mpingo ndi umene uyene kuti uzindikiritse anthu za mawu a Yesu Khristu. Koma mpingo zimene uchita tsiku la lero ndi chani? Munitsimikizira bwino inu kuti mpingo tsiku la lero kungokhala phe basi. Zimene amadziwa iwo nkupita kuona odwala mwina, kapenanso zimene amadziwa iwo nkungopita tsiku loyamba la Sabata, nkumati koma timasonkhana bwino. Komano alibe nthawi yofotokozera anthu ena amene kuti adziwe mawu a Mulungu. Kufalitsa uthenga wabwino ni ntchito ya mpingo. Si ntchito ya munthu ina ya mipingo ina imene anenera kuti mu mpingo ni mwandani kodi? Ni mwa Yesu Khristu. Komanso tioneni m'buku la 1 Timoteyo, pabuku la 1 Timoteyo chapter chake cha 3 verse yake ya 14 ndi 15. Pa verse 14 akukamba motere, izi ndikulembera ndikuyembekeza kudza kwa iwe posachedwa. Koma ngati ndichedwa kuti udziwe kuyenedwa kwake pokhala m'nyumba ya Mulungu ndiye mpingo wa Mulungu wa moyo. Nzati ndi mchilikizo wa choonadi. Akuti mpingo ni nzati ndi mchilikizo wa choonadi. Bible limatiuza kuti choonadi ndiyo chani kodi? Ndiyo mawu a Mulungu. Ndakuti nzati ndi mchilikizo wa mawu amene a Mulungu wa choonadi ndi mpingo. Ndengati uli nzati umagwira choonadi. Ndengati umagwira choonadi uli ndi udindo mpingo kuti ukalalikire mawu a Mulungu. Chifukwa ndi nzati ndi mchilikizo wa choonadi chimene chili mawu a Mulungu. Kodi inu mu mpingo mwanu wa Yesu Khristu umene muliko, gome limene mulilo, kodi mmachitapo chani pofalitsa uthenga wabwino? Mulungu ationetsera kuti akuti ni mpingo mokha mmene wa Khristu umene ukhoza mafalitsa uthenga wabwino. Chifukwa ndi umene umadziwa bwino zinsinsi za Mulungu. Chifukwa ndi umene ungaunikire bwino zimene Mulungu akufuna. Koma Khristu alero tilibe nthawi yolalikira mawu a Mulungu. Muli mu mpingo kwa zaka 20 koma simunalalikireko mawu a Mulungu kupita kunja kulalikira mawu a Mulungu. Ife ngati Khristu tikhale ndi nthawi imene Bible latiuza kuti makamaka tikafalitse uthenga wa Mulungu. Pala anthu ena amene akhoza mafunsa kuti nde kufunikira kuti tizilalikira mawu a Mulungu ndi chani? Kufunikira kwake ndi chani? Anthu ambiri amazitenga kuti ine poti neyo asaname ineyo Mulungu anandiwombola kale ndili mu mpingo kale wa Yesu Khristu. Nde palinso chifukwaso choti ndizikalalikira mawu a Mulungu. Chifukwa chilipo choti muzikalalikira mawu a Mulungu. Mpingo uyenewo zikoza madongosolo abwino oti nthawi ina yake mpingo uzipita kulalikira mawu a Mulungu. Nthawi imene timakhala pasi ngati mpingo kulezo kuti akuti mbale uja akudwala, mpingo wonse umapita ukamuona munthu amene. Ni nthawi yabwino imene chaso meso tikhoza mapangaso chimodzimodzi kuti nthawi ino tati tipite tikalalikire mawu a Mulungu.
chifukwa mpingo okhawo umene uli ndi udindo wotero. Tate tioneni tiyambe kuona kufunikira kulalikira mawu a Mulungu. Tikamaona m'buku la Roma, Bible inatifotokozanso bwino kwambiri m'buku la Roma chapter 1 verse yake ya 16 ndi 17. Pa verse 16 akwamba motere: pakuti uthenga wabwino sundichititsa manyazi, pakuti uli mphamvu ya Mulungu yakupulumutsa munthu aliyense wakukhulupirira, kuyambira Myuda ndiponso Mgiriki. Pakuti mmenemo chaonetsedwa chilungamo cha Mulungu chakuchokera ku chikhulupiriro kuloza ku chikhulupiriro, monga kwalembedwa, koma munthu wolungama adzakhala ndi moyo ndi chikhulupiriro. Mutati muone mmene makamaka pa verse 14 ipo afotokoza, pa verse 17 pafotokoza bwino kuti mama verse 6 nakuti pakuti uthenga wabwino sundichititsa manyazi, pakuti uli mphamvu ya Mulungu yakupulumutsa munthu. Akuti uthenga wabwino si chinthu chochititsa manyazi ayi. Tikamalikira uthenga wabwino samachita manyazi. Anthu ambiri tili ndi vuto kuti tikamalikira uthenga umenewu timakhalanso ndi manyazi kuti zona ine nzikalalikira mawu a Mulungu tanyamula chikwama nzikalalikira mawu a Mulungu. Ndi akuti uthenga wabwino umenewu siwochititsa manyazi chifukwa chani? Akuti chifukwa choti umapulumutsa munthu. Anena ndithu mwaveka bwino verse 16 kuti sundichititsa manyazi pakuti uli mphamvu ya Mulungu kumpulumutsa munthu aliyense. Kandi ndiwe Mgiriki kandi ndiwe Myuda. Akuti mphamvu yake ndi uthenga wabwino basi. Ndangati tifuna kuti anthu akhale a Mulungu, anthu akhale mu mpingo wake wa Yesu Khristu, anthu akhale a Khristu, chimene tiyenera kuchita ndi chani? Ndi kufalitsa uthenga wabwino. Kufunikira kwake ndi kumene kufalitsa uthenga wabwino. Inu muganiza kuti anthu adziwa bwanji mawu a Mulungu, anthu alowa bwanji mu mpingo ngati inu simunalalikira mawu a Mulungu. Ndi Bible lafotokoza bwino zedi kuti ndikufunikira kwambiri kuti ife ngati Akhristu tizilalikira mawu a Mulungu tichotse manyazi. Chifukwa chani tiyenera tichotse manyazi? Chifukwa chakuti mawu a Mulunguwa ali ndi mphamvu yopulumutsa munthu. Palibe chinthu china chonse chimene chidzapulumutse munthu pa tsiku lomaliza. Ni mawu okhawa amene ali mawu a Mulungu. Kodi inu mumapanga zimene Bible likunena ngati mpingo? Kapena mmalimbikira zinthu zina koma izi nkumazika pambali? Dziwani kuti tiyeni tizipitirize kulalikira mawu a Mulungu. Chifukwa chake nchani? Ndi chinthu chokhacho chimene chikapulumutse munthu. Inu ngati mufuna kuti munthu wina akapulumuke tsiku la lero, mpitireni mukamulalikire mawu a Mulungu. Timaona uzitsanzo zabwino zimene zimalalika mawu a Mulungu. Tate tioneni m'buku la 1 Korinto. Pa 1 Korinto chapter 15 Bible inatifotokozanso bwino chapter 15 verse 1. Pa verse 15 verse 1 akamba motere: ndipo ndikudziwitsani abale uthenga wabwino umene ndinakulalikirani inu, umenenso munalandira, umenenso muyimamo, umenenso mupulumutsidwa nawo ngati muugwiritsitsa monga momwe ndinakulalikirani kwa inu ngati simunakhulupirira chabe. Taonani Paulo amene adalembanso buku limeneli kuti akuchitira umboni kuti uthenga wabwino ndi umene umapulumutsa anthu. Ndi akuti kuti anthu amene adziwa za uthenga wabwino, anthu amene ali ku Korinto adali akalalikira mawu a Mulungu. Chitsanzo chabwino chimene tikuchiona chimene Paulo akuchita kukalalikira anthu kuti alowe mu mpingo ngati mpingo. Kodi inu mumarani mu mpingomo? Tiyeni tikhale ndi nthawi yolalikira mawu a Mulungu, chifukwa ndi lamulo limene Mulungu anatipatsa, ni ntchito imene Mulungu anatipatsa ngati ife mu mpingo kuti tizikalalikira mawu a Mulungu. Tate tionenso chinthu china chimene chili mama kufunikira kolalikira mawu a Mulungu amenewa mu buku la Galatiya chapter chake cha 3 verse 22. Pa verse 22 akamba motere: komatu lembo linatsekereza zonse pasi pa tchimo, pa uchimo, kuti lonjezano la kwa chikhulupiriro cha Yesu Khristu likapatsidwe kwa okhulupirirawo. Akuti lembo linatsekereza zonse pasi pa uchimo. Kusenzera kuti lembo ndiye mawu a Mulungu. Ndiye kuti munthu adziwe tchimo, amadziwa tchimo chifukwa cha mawu a Mulungu, chifukwa mawu a Mulungu anena. Ndiye kulalikiranso mawu a Mulungu kumapangitsa kuti anthu adziwe uchimo, kumapangitsa anthu kuti adziwe kuti ifeyo tili mu uchimo. Koma ngati simulalikira uthenga wabwino, anthu sadzadziwa kuti ali mu uchimo ayi. Nchifukwa chake anthu ambiri mwina mdziko lapansi mwino ndimatha kudabwa
kuti apanga zinthu zambirimbiri zosokonekera. Mwina chifukwa china chimene mudziwa chimene amapangira zimenezi, chifukwa choti sadziwa mawu a Mulungu, chifukwa choti sadalalikidwe mawu a Mulungu. Koma ngati mpingo utamakhala ndi nthawi yomalalikira mawu a Mulungu m'madera amene uchokeramo, dziwani kuti mpingo udzapangitsa anthu ambiri kuti adziwe uchimo wawo, ndipo anthuwo adzalapa chifukwa adziwa uchimo. Ine ndinafako nthawi zambiri pamaliro, chikakhete mwini mosema anthu amakumana chigulu, mafumu amayamikira mpingo kuti mpingo ndi chinthu chabwino kwambiri, chifukwa chonenanso nena kuti chimathandizira mafumu kuti asakhale ndi nthawi yambiri yoweruza milandu. Chifukwa chani? Chifukwa choti ngati mpingo ulalikira mawu a Mulungu, anthu azidzasatira zimene Mulungu akufuna. Munthu amene amatsatira zimene Mulungu akufuna pa dziko lino lapansi salimbana ndi munthu, ndiye kuti sangamalimbanenso ndi anthu mumudzi, ndiye kuti afumunso sangamalimbane nawo. Mafumu amakondokamba zimenezo. Koma anthu akadziwa bwanji kuti mawu a Mulungu ali chani kapena zimene ndiupangazi ndi tchimo, ndipo kapokhapo ngati akalalikidwa mawu a Mulungu. Ndi udindo wa mpingo ukalalikira mawu a Mulungu. Ngati mudera mwanumo muli anthu opupuluma, ngati mudera mwanumo muli anthu amene amachita zosayenera, dziwani kuti inunso mpingo mutengapo mbali pa nkhani imeneyo, chifukwa inunso murani kuti simulalikira kuti anthu adziwe kuti zimene apangazo ndi tchimo. Mulungu anawika mpingo kuti ukalalikire mawu a Mulungu kuti anthu akadziwe kuti zimene akuchitazo ndi tchimo. Koma ngati sitikalalikira mawu a Mulungu, dziwani kuti nkhani yake ikativuta. Dziko lidzavunda ngati mene lavundira pano. Kuvunda kwa dziko kwachitikanso chifukwa choti ife ampingo tangokhala basi. Sitikuwauza anthu, sitikulalikira anthu mawu a Mulungu. Tikhale ndi nthawi ngati mpingo tikalalikire mawu a Mulungu. Koma ndi anthu ena akumafunsa kuti tizirani kwadi kachitidwe kake kukalalikira mawu a Mulungu. Chifukwa ine nimagwira ntchito, ine ndilibe nthawi yoti ndikalalikire mawu a Mulungu. Ine ndimatani anthu ambiri amanena choncho. Mudziwa zimene Paulo mpingo unkamutumiza. Paulo nthawi ina ankalalikiraso mawu a Mulungu, zimene tikhetu uona posayidwa apo. Paulo ankalalikira mawu a Mulungu, koma mudziwa kumene ankatenga thandizo. Ankatenga thandizo ku mpingo. Sankatenga kwa munthu, ankatenga thandizo ku mpingo. Ine zikozotheka munthu wina amathandizira, koma mpingo ndi umene unkatha kumutumiza kuti pitani kwakuti mukalalikire mawu a Mulungu, pitani kwakuti mukalalikire mawu a Mulungu. Inu ngati mpingo mudatumiza kwa munthu wina kuti akalalikire mawu a Mulungu, kutenga makobiri a mpingo kumuthandizira munthu. Vuto la mpingo wa Yesu Khristu timaona ngati kuti munthu wina aliyense akhoza kulalikira mawu a Mulungu. Inde tikhoza pita kulalikira mawu a Mulungu zoonadi, koma anthu ena timakhala tilibe nthawi yokalalikira mawu a Mulungu. Tikhoza kuthandiziraponso kuti anthu amene azipita kulalikira mawu a Mulungu. Tisinthe kaperekedwe kathu kuti mpingo uzikhala ndi ndalama zokwanira, uzithanso kutumiza anthu madera osiyanasiyana kukalalikira mawu a Mulungu. Koma ngati sititero, dziwani kuti mpingo wa Khristu tizingokhalabe ndi nthawi yomangonena zakuti mpingo wa Yesu Khristu sukula anthu ambiri. Basi nimene umadziwikira mpingo. Pamene ine ndapita kwa anthu ena ake ndamva waonena zoti ine ndikangopita mawa ndikangona kuti muli anthu 4 or 5 ndimachiwodziwa zoti uni mpingo wa Yesu Khristu. Ari kumanyadira zimenezo. Si zinthu zonyaditsa zimenezoyi. Ndiye kuti mpingo kaulephera kulalikira mawu a Mulungu. Inu ngati Akhristu, ife ngati mpingo wa Khristu, tiyeni tikhale Akhristu amene tikhale tufalitsa uthenga wabwino wa Mulungu, kuti anthu akadziwe choonadi. Kodi koma ndi ntchito ndithu ya mpingo kulalikira uthenga umenewu? Timaona zitsanzo zabwino mu Baibulo zimene zimaonetsera kuti mipingo yakalekale idali yochilimika pofalitsa uthenga wabwino. Inu mudziwani kuti mipingo yakalekale idakhala yochilimika pofalitsa uthenga wabwino. Ife mpaka lero kumayi kuno sidakamadziwa uthenga wabwino. Koma chifukwa chani? Tidadziwa uthenga wabwino chifukwa pali mipingo yochilimika polalikira mawu a Mulungu, pofalitsa mawu a Mulungu. Tate tione koni zitsanzo zimene mipingo imene idali yochilimika m'buku limene la 2 Akorinto chapter chake cha 11 verse ya 8 ndi 9. Pa verse 8 ndi 9 yakuti ndinalanda za mpingo ina ndi kulandira kwa iwo kulipira kuti ndikatumikire inu, ndipo pakukhala nanu ndi kusowa sindinasaukitsa munthu aliyense, pakuti abale akuchokera ku Macedonia anakwaniritsa kusowa kwanga, ndipo zonse ndinachenjera ndekha ndisanalemetse inu, ndipo ndidzachenjererapo. Mutati muonenso pamene pakuti panali mpingo wina wa ku Macedonia, mpingo wa Khristu,
umene unkathandiza Paulo kulalikira mawu a Mulungu. Paulo adapita kwa Korinto kulalikira mawu a Mulungu ndi chithandizo chochokera ku Macedonia. Mwaona menepo mezi kuyendera. Tere ku Paulo kupita mene kulalikira mawu a Mulungu, anthu ena ake mpingo wa ku Macedonia udathandiza. Kodi mpingo wanu mkhoza kukhala onyadira kuti mpingo wakuluakulu ukhalepo ni mpingo wathu tidapita kumene ukalalikira anthu nkukhala mu mpingo. Kodi mkhoza kukhala onyadira ngati mene Paulo ankanyadilira mu mpingo wa ku Macedonia? Kapena akhozamana mpingo amene uja aya. Ifeyo ngati Akhristu mpingo wa ku Korinto udayinso nkavuta kumene kukanika kuthandiza anthu kuti akalalikira uthenga wabwino. Monga nanena kale muja kuti nthawi zina pala anthu ena amene amakhala busy. Ndi bwino kuti tithandize mpingo. Tuthandiza motani? Kupereka zofunikira kuti anthu ena ake mwina m'malo mwa inu apite akafalitse uthenga wabwino. Ni ntchito ya mpingo menewo. Ndalama za mpingo zija osamangozisunga yayi. Mpingo wa Yesu Khristu madera ambiri kulibe. Tengani ndalama zimenezozo kakhaleni mwina kwake mwina kwa masiku 3 ola awiri mulalikira mawu a Mulungu kukhazikitsa mpingo. Paulo adanyadira mpingo wa ku Macedonia. Kodi inu mpingo wanu ngaunyadire? Kapena basi umankhala momwemo kuti anthu ochepa momwemo muli ndi vuto, tili ndi vuto ife ngati Akhristu. Tilibe nthawi yomatenga uthenga wabwino nkumakawulalikira. Tate tionenso chitsanzo chabwino cha mpingo wina. M'buku limene la 1 Thessalonica chapter 1 verse yake ya 2. Pa 1 Thessalonica chapter 1 verse yake ndiyo ya 2 walekeza 8. Koma silikachiro fika ku 8 ko. Timaona kuti ningofotokoza amenepa. Timaona kuti mpingo somene wa ku Thessalonica udalinso mpingo wabwino umene umathandizira kuti uthenga wabwino upite patali. Mpingo wa ku Thessalonica umene. Ndi chitsanzo chabwino ngati ife lero Akhristu kuti tizitengeranso chitsanzo zabwino zimene mipingo yakalekale ya mpingo koyambirira zimene inkachita. Kuti mawu a Mulungu apitirire kufalitsidwa. Ndikhulupirira kuti mipingo yambiri idakhala ndi zitsanzo zabwino ngati za mpingo wa ku Macedonia, za ku Thessalonica kuso. Ndikhulupirira kuti bwezi patoma mpingo utakula kopya. Bwezi patoma mpingo wa Yesu Khristu ukulu kopya. Koma mudziwa chifukwa chake? Mpingo wa Yesu Khristu panopo tidakhumara. Tidasiya kulalikira mawu a Mulungu. Tidangoona kuti poti ifeyo tidapulumutsidwa basi tibakhala momwemo basi. Ni nthawi yoti mpingo udzuke. Tidzukeni. Tilalikeni mawu a Mulungu. Tisamakhale ndi mbiri yonenazo na kuti mpingo wa Khristu mukangoona kuti pa anthu 4 umene ndi wa Khristu umenewo. Ayi. Tidzukeni abale ndi alongo. Tilalikeni mawu a Mulungu. Tikhale zitsanzo zabwino zimene ifeyo anthu azizanyadira kuti mpingo wakulu udawakhazikitsa mpingo kwakuti udabwera kuno dzalalikira mawu. Tikhale zitsanzo zabwino kuti padakhala kuti palibe mpingo mudzi muno bwezi anthu ala upupuluma zedi. Zimenezo zitheka pokhapokha ngati tikalalikire mawu a Mulungu. Mu buku la Machitidwe chapter chake cha 8. Machitidwe chapter 8 verse yake ndiyo ya 1 mpaka na 5 akuti ndipo Saulo anali kuvomerezana nawo pa imfa yake. Ndipo tsikulo kunayamba kuzunza kwakukulu pa mpingo unali mu Yerusalemu. Ndipo anabalitsidwa onse m'mayiko a Yudeya ndi Samariya koma osati atumwi ayi. Ndipo anamuka Stefano anthu opembedza namulira maliro akulu. Ndipo Saulo anapasula mpingo nalowa nyumba ndi nyumba nakokamo amuna ndi akazi nawayika ndende. Akupitirizanso pamenepo pa verse yake ya 4. Pamenepo ndipo iwo akubalitsidwa anapita nalalikira mawuwo. Ndipo Filipo anatsira kumudzi wa ku Samariya nawalalikira iwo Khristu. Taonani zimene zikuchitika apa. Chitsanzo chabwino cha mpingo wa ku Yerusalemu. Chitsanzo chabwino cha Khristu amene anali ku Yerusalemu. Akuti chimene chidachitika ndichi. Saulo tikudziwa kuti amene adali Paulo kutsogolo mu chapter chake cha 9. Ari ankazunza Akhristu. Kumamenya Akhristu, kumagwira, kumazuza Akhristu aja. Ndatu chimene chidachitika ndichi. Akhristu aja chingakhala ankazuzidwa ndi mawu a Mulungu. Koma kumene adathawira atathawa. Ari chimene ankachita ndiya. Ankapitizabe kulalikira uthenga wabwino. Akhristu ena ifotera kumana mwina nzovura. Chifukwa kumana nzokhoma. Timaona kuti nchazerura pali bwino ndani siya kulalikira mawu a Mulungu.
Koma muona Khristu azimene anachita, muona mpingo wa Yerusalemu Khristu amene anali mpingo wa Yerusalemu zimene anachita, sanasiye kulalikira uthenga wabwino. Anapitiriza kulalikira uthenga wabwino. Chifukwa ankadza kuti ndi chinthu chokhacho chimene chikhoza kupangitsa anthu kuti alowe mu mpingo. Ankadza kuti ndi chinthu chokhacho chimene chikhoza kupangitsa kuti munthu akhale Mkhristu. Koma ngati munthu salalikidwa mawu a Mulungu, sangadziwe kuti Mulungu ali chani. Kodi inu mpingo wanu muchitapo chani? Pamene tikulingalira zinthu zimenezi, ifeyo ngati Akhristu, tiyeni tilingalireni ndithu. Tiyeni tikonzeni mapulogalamu. Tiyeni mipingo yathu iyambe kukonza mapulogalamu amene tikhoza mapita m'madera mmene mulibe mpingo wa Yesu Khristu kulalikira. Tingakhale mudera limene tili ifelo, tiyeni tilalikirenso uthenga wabwino. Anthu abwere mu mpingo ukhale odzaza. Tizilandira makalata m'mipingo mwinamu kuti kwakuti apemphe chithandizo cha mpingo wawo, chechi yawo, kapena kuti nyumba imene amapemphereramo inyochepa afuna akuze. Chifukwa kuti mabwera anthu ambiri mu mpingo chifukwa chodzera kulalika. Dziwani kuti Mulungu anakupatsani inu mpingo ntchito imene yofalitsa uthenga wabwino. Kodi inu muchitapo chani? Ngati simuchitapo china chilichonse, yambani lero. Dzukani mpingo wa Khristu ukhale na anthu ambiri. Anthu ambiri akapulumuke chimene Mulungu afuna. Koma kuti zizi zikachitidwa kuchokera mu mpingo mokha. Pamene tikhalenso tikupitiriza kuphunzitsa ntchito ina ya mpingo imene paja ndinakale kuti zipo zitatu ndi kuti zatsala ziwiri. Pamene tikupitirizabe kuona kuti ntchito ina ndi yani, khala ndithu odikira ndi kuona kuti kodi ntchito ina ya mpingo ndi chani, kuti mpingo wa Yesu Khristu ukhale mpingo wolimba. Koma dziwani kuti Baibulo latiuza kuti chani? Mpingo wa Khristu ndi nzati ndi mchirikizi wa choonadi. Mulungu odalitsa kudalitseni nonse chifukwa chakumvetsera kwanu. Amen.